fele ya tuma fa malo atu ile malo telo tato tudo le fa wanga maila na mai monga ile ya Afiafi ile tato por kala masani ile ya Suluaulama fa tal fa foima fa fele ya tu sunga ile fa ya sema korseta ya ole fa wa sema ya wal fa tu tengo tato por kala ne Afiafi mana ile saunanga tamale a pension el koko yami unga lautala Afiafi ala stona o le koko. Ale se fa popo. Wo mala. Ya pe koko le so. Na ia tama. Ma ye wa. La mo ma ye le au fa. Yo. Wa fo yo la fia mo se koko. Le mere ye sa mo tu pai koko. Koko le sin koko. Ya, ma fe ya tu le. Ma lo telo se tato tro sa mo poto. Le fo wa tato fe sila fai. Ia mga ftau soifua pe o le tala e whaile ta mātai o leu tongi. Ia sila mai lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Le lava e manuia le sunga le whaifiau. Mo fo le malos ma leola. Tau tua mga alu e awale pa ia ma le mamalu lo tātou. Tino. Ia malo whai le whaiva. Malo le on sa'i nea stonai. Lo le vave o aso. Ia. Lungo fia le vave o aso ia. Rena o na aso. As falele ya astronai no ya alo vai va tai fia voi matu te sa fia ngai ma le so tato no e ngate samone ya a be voi na tato panga me tunu e mau e at peu fai lo was o le ka ko ke e fa ngwa kuinga le fu e la sa le fu le fa ngaso ya le fa ngaso longa fo le tele o no mala le fa fa alu la tu talo mo E foi le talo mo no ba tone na foi le market fungale. Savalalo. Le tai. Le talane o le moto tinam tamata. O ba tu sa poto foi na ni se lo foi fato angama. Fato no la tu fa mo. Wa na fio I le tongo le sa foi la tu talo mo. O le facilite le o so mai lo ma fo se ba. Fe sa ye ni tamai. Le fa soto le malo mo le foi fato angama. Ora kanga ai sa ngofo. Foi. Eu ele se mena ona o so tua. Foi no. No winga o levo ona. Ta pena fa anga. Ani voi tangata le malo so ta wa ia le o fa la wilo ne vai ta. Al melnai wa la una va ai se mau le swinga le wa ile tru. Wa tele wa fo ie nga ngau va. E toi la langa mai le telo fa tang. Ai toi malanga tu nei le fai tu le ali sa watu le fanga. Te leo. O meu tonga vau vo le sa. Ai. O la uma ma mai wo. Pe o malai va lele mar ko anga la wo ye. Ni fa pe foi le tu. Ya me se la so vai. So vai. Mo to te le vo le wo mo na. Fa mai nei le. I mo te le sa fa. Ya me le ta tu te lo ai le nga lu ho yo. Na yo tatu tangata ne vai tau wa le to yesu se to fa mo ina stemi ye se vang na yo au ta fa vo ide e pe yo le moli mau fo le na le sa mai mal falolo fato wa la tu te fa tau le vai la au e o fa le ele ia mal tele o me mo mi e fato fa me wa ese le alu la wa lo la to o nanga o I wala to lo ai le toi fo yo le tonu I fato anga ma tina. Mele mana ye na wo ia wala fengo fie na ngau de va. Ne pio aso ia. O ta to wo ia. O so ia nga ua lo ka fo. Nga ua lo ka pe ka ngole nga ka kulo wal fa fo ia wa mo fo mercia nga luela to. Ya le vai chau. Ya la wo ile le vai la. Vai la. Fa ngai ne. Iwana ye le tasilaso. Tasilaso ma le fitu aso. O le tasilaso nga pa u kwa ngei ia mai ko ia. O le vai laula na o le tala fa mawina le fa lo fa tonga. E fai le permita. Ye fai le permita. E te tau na fai le permita. O no le me wotu. Wa va tu fo e fanga le va. Ai fai fo kalo nga le tawuri. O manga kwa ngai le seringa nga la ku fai la kala fa penga long kama. O kengi ako pifi fali ai ku male ora ke e mantola o lai fa lo o makwa o ia va kwa male le lo ko ai va la mala kala o la wa lo ingol vai la
Ma mal ko inga. Ko sa me fangai le vau. Ke lo ele ya. Ya o tei nga me na mo. O pulang pe bu ke ko fa maka o mai fo i ma tu ni ke mi ah. O pe vo le serina no mo von turanga na. O le ina le na ru pe ni. Ya pe ai runga fo no mai lon tama. Ya le la o sa fa to. O sa mai lo. O sa mai lo. Ya ke alo fo mai ya ke le ai uranga ma wa mo ki. Ele leile na le sto ina sa fa ya vai le sinu. Wa fa ele ai. O fake ka ele ai ngar koi. So sko ngai mau po. Fa elo le la ke lo lai lo wa ngala fa lo ngolo mai. Ngo sko ngai lunga. O mo lo fa o la li dia fe. Sai le ai ma se sa ko ngale. O ko ngwa fa yaku. Ai. E makua lolo ai fa ngar ko ngale. O le kala ai fa yaku. E afua il ko ngale. Le ai lo ma se fa ye. Ia paulo langan me fa. O fa e ngiu. Ai ni le. Ke lo ala si afia la se mau. Mo le vave. Mo le vave nga yo mo ko ing. O la ai ngola wa ie ku la lo ngiu. Aso solo mo ko ngale. So solo. Ele ko ari o. Ele ko le ngor ko. Sao i dai nga mango foi. Alu de lo dai. Ya u sa voi la fa kuir kala leng. Wow ngali ka ki pila lo lengi. Ngori ko foi mer ka ko. Vale me no te o te nele lima. Se pe o tele mata lo le fe filene. E sel man na yo ne yes. Yo. Va va ya tu langa le yo le tua. Ile tau mata ngo fie. Ya to no foi na sa ma wa sa pinkon nei. O el lo matua le sa fa mai lu mo TV. La wa no fo foi le. Le ya pisa stoi. La e fa long to fa pesto inai. Pe mo se mese I fa to so tu fang. Ala matua fa talinga turia. Ala na mo la na pinkon nei le. Ile u? Ya ma tau le vo la u to se fer tamana mo na ni. Ai le se fe mo le se ni. Ya pe ole tu langa le na le yaso. Fa fta ile tu le na fo. Ya. Tonu wo tu tal suo mo tatu ai tu lo le fa fo mo wala tu do. Ya wa matua pe ole tala vo ile sa fa ile tama ita o sinai. Ina wo atu ile auto tu e va tu le ale. Me fa fta ya tu ile. Tanga loa wa. La ono lima ile. Le olo na sang. Tatu fa fta ile tu ile nanga le. Ya le wa. O tanto o oi fa seu sa ma malie. Eu to si la mai le fo ma to fe lo me sunga fe viau. O mauale ma losi me so fo la le. Ya fai mo vi ingole tu pe tala fe salamo se mau. Awane ya titato. Yo. Awana le se no lo tato ri. Ya oina mana tu tato te au ria nefe. Ya me de foi lo ver vinga me va fta I de tu. Ya no nan tau singa alo fa ya tato. Ya le ngatara le wo mai de. Ile aso no mulo ne va yasu. Ya mai ale amatango le. Mai yasu ya si pa ya me ne tu la. Wa tele foi fa mo ngolo fia ngai male tunu ne vai ta. E fai o mo liu. Yo fa fa lenga. O talanoanga. Ia o tele me wa anga ile tunu. Ai ono le wo te tala va vau. Yo. Le fo ne ava no fa mai se toi so matu ai ngai vai sala. Ila inga salo apu vai sala ia ono le usunga fono. Stasine o tau tail ni ai no. Le to fai a se fa le toa. Ia le ua a fe moel fa nga malanga al tama. Ia fa ma fa fa ina ele tua le. Fa na ulo to fa va me se fo lu tantu ai nga toa. Lo apu mo la fa ua ma le ai nga. Ia tatu lo te te. Pa le tatu va ai le ta fe lo ale au le ue. Ia ua le u tu vai to tonu o fi anga malala fa. Ia tatu fa mo lamba ile li. Ina te fa ma fa na ina o tatu loto ma fatia. Ya e make se tu aso mai tu po fa penei fa malo fo ile tu tua ole ma wale tala ole nga fa aftai nga fa malo mai mo ile sua vai nga fa mai peke san yo e fa mo tu ne ye tua o va tori wa tu lai to ino tu lai pa ile sa emba balang kamor po o fa kari po kai me lu ai sa ai ya nga fia ia ai le wingal fam talanga ia wa sila mai mo fo ile tunu uma va va ia tu
Se fatu te ngale rifo. Yo. Ane? Ya to pulanga ya mai lan to ole. Ya man ya. O kele la pising ala ngo le afi. I. Ngo fia fe ye okay. Wala nga wala audio sosis. Wala tu se. E lo tu me sana. Lu au. So se tu nga tau singa le na o ba ya tuna te pena ye. Ye mana ya na sunga tu le pe va pe woni to fa ya. La le pure na. Ala wa. I fa ali mai lunga ya la fisolo mai o fa yo pe to sfulu. Ai va malole. Sai. Ia ai monila la usau no se maule. Tau tio le male tongo le fana. La tolmo. E fa o le tele o le oloa. O ile ulo ile o matrival tatu tu. E fa o le fau fo fa ele leanga. Ia ola o fala auto mafamata. A olo ngaus. Ya me se foi o le ati nai. Ya vai wa ku mamoi. Sai mo pana ba toi mamoi. Ia o tulo manu palangi. O me tolo. Ia o le moa. So le sa fai lo umana. Ia o le tulanga le olo ia le tamao ainga o le foi fion. Mana ia e fa pe uma fion. Yo. Le ngala fam talang. E ko mo wose ngoi. Le tu me na vo le si. Yo. Ia po le fa lo solo foi le se te mi mau. Ia ai fa malo le fa ma ite o le ngang fa ftai. Tau la mua lim foi pule. Ia me se foi tofe le tu malo le. To fa Suluaulama. Ia man na ia mata ko fiel fa boy. Ai me se la fa vision. Le wo sai male a o. Ya, ato no foi se tulanga leile wale il tu mai sungole. Ada fai fia. Sunga ya le lo yali. Ula tifa. Sunga ya ula tifa. Ia wa te longa lai. Ato no foi o ye mase. Fa ele le ngal sungole. Fe ngai ngai tono. Ia, a kongo se kalongo ko le se fia ula ngai bomo. O ye, ke lola wa ye la ngau. Ba. Wa le ngal ko sankengi. Makaure me kalovave. Yo. O kalovave me kalongo masin. O lesmi tulang mnuia na sio tato tunu e bole toi. Ye tamana le fa tali le va masina ma. Yo ye tamana ma wala kolu ma wala vave. Na. Tamana la ye bo tu sale le ol vai la au ye mo fo talo ten. To jitia sa se talo tasi va ya so po se le open. So ma fami do te nei tu lai lima. Ya le wa ye tato lo faanga le ba lo tele se tato to. Ya nei tato paanga le fo mau mai le tato Suluaulama nei Afiafi. Mana tu lo foi ya. Ya in failo wale mai mo mai lo tato to. Ya mai ya waisaki. O lo na fatu le nai mai mo tau. Ya, ma tu me vole sunga ya staka ya por sunga ya tavili. Alo se fo. Moa manuia le wal faiva fa aftai. Ya opira I au tanga vaya. Ma lo se fu la lo se lo manuel programa from I crescete lo mafuto mai pira ya ma lo le mafuto mai pita staka na ya mo so lo finangalo wal Tapuaiga fa fonga le balo le tunu fa tai staka ya we mafuto mai tu lo mo komisi au mo ingo fi ya le mo mo mai fa mo yanga ta to programa e ne Afiafi le fa lia de popo mai on au to atopu ma lo sai fu e lo afionga so fa ka ma te pala ma lo le tau tua tunu fa tai toa ya le voy a to mai lava ya staka sa lo te wila na o le isu meo mo le to malanga mai petelo to atopu ya fa te setu mo lua pia ya o kilan fa tai toa ma lo forma to mai tu porque la me petelo sanele ta lo fale Kalame Suluaulama EFKS TV lu afionga ma lo tua ma futatu I me pone Australia sa alva so se kiale fai no chemicals ka ples ma lo aftai vai nga lofa Thomas sa akoi senior akoi watching from Strathmore Wellington New Zealand Manuel por kalame alofatu ya ma lo ma futamai Thomas Luka faalangainga
Masoe, lagi mai lua sunga, manei lua por kalami, le Afiafi, ai longa e moa ele, fai a vare lua solo. Mule atu lo whanga mo lua, mai mo atu i nei tuila, malo, haftai, malo pampanga. Ai me se la le tino le ai. E pa le me kula fo er kingo ingo pula le o faka ia marangi. Ngalo ma se mi se peti. Ha malo atu. Tasi ai popo ba lo la vale tawa tai malo le unanga bole tro. Ai me se le faka sa fa bri tele le tu mo lua. Ya soifua au auna God bless you all fa haftai. Malo haftai. Ia o nunu sua. Ma lor fa soa ma Afiafi le atunu i lua va se lua. Manuia lua po kalame le nei Afiafi. Fa haftai. Fa haftai nun. Peka Shutsa. Ke lua ai umol ko inga. Ma ia kak poloketi mol tatu tu malo. Ya. Fa haftai. Millicent. La auli vangana soi fomoria te pala mal sunga de fa Afiafi ma lo le tau tu aturo. Fa haftai mol po kalame ma ftatu pe i manu kau heights. Ni sila malo haftai. Loto lau fili, alofa ia lua fionga, matatu i San Bernardino, California. Malo? Malo fa haftai. Ia le so malo California. Fatima yese la fo mai mo mai California. Fa haftai Fatima. Ia ngata foi la le ia o Joanne en langi niwe. Malo so foi lo sunga lo fatu, mo lo po kalame lo fatu i ai ngai yafu. Fanga fau lo fanga e vatu nei invekakil e tono sila fa haftai. Malo haftai yan. Alo von ma tamai. Te longa o America po la tarata ile. Wel wangol po. Ja. So aptaya, so fu manuel lo songa manuel lo programme van Mancri East au Kilani. Ke la America po se mo se fu. Ja. Alo mot la ngawa ma futa by foi. Haftai. Haftai. Ja o. Je va tu aqui patia. Quanta. Ya, kil pati kota le manel po kalame lu sunga alo fa atu mo lua, ya, alo fa foi kil pati. Alo vonu ma to mai ne Afiafi. Ya, e fa malo voice de mo resultato otnu. Esa anga yuta wale tapena ino to na i mo la so ta. Ala nga Afiafi ma nga fa haftai ya wa. O moli mai lo to soi fo ni fo Afiafi. Ya me se fo tato va ya tu. Ia ele tele o lu tau o tato fianga i matato. Ya me se lava ni vai tau. Ia malo fu fa pale. Ile fa ngofie me le no sa. Yo. O le no sa ai male loto maulalo. Ile fa ngofie. Ia male mela le fa alo. Yo. Ia e matua le fa ngofie la. E pe ia le u fo ile le alofa. Ai le fa ngofie la. Le fa ngofie. Wa isale mo le lo foi le na upu mutal ia e pe o lon fatino nga le me piti pa kingo nga pa kwa ato ina pe fatino ai fa inga le alofa ai le setino pe ko mau men ai fa malo atu il tato tu malo le foi faiva te lo na uta pena le ia ta pena auto me fangota ia walu tu sasi itai malu le Afiafi ia ta pena se la wi awala sa tai au tau tuana ia mo le wila ia fa pe fo ise mo le ta ngo fo ile tu ia fa nga faiva ia malisi tu mo lava ia wa malu wa le sina me te bana toi te va fo ile si faiva ia ma li au faiva e fa ia kwa ole fe kauia ia Maria lava malo longa temil nei e va pesa une fai inga foi le fa ngotai fai foi disi fa uma disi tawana na va malo longa ia war kai mea mo ai kai café lo usa lange o nga uru mele wo va perde o le atu ia Samoa ia no ese foi le atu la wa ese foi la tu lo langi wo ye yang ke ale wo o fanga uru mai ese si o kal waile ia tal waile le ai pe tulanga le na la tau sai manga le yaso ia ta penanga o le to na ima malo lo sai ia tonu foi wanga o yelo manga ne yaso yon sai
Ia. Ia wa tu nga level le le au fai fa tuang. Tu dia tu e fai po lima selau ia. Te pula ia ro tu fai fa tuang ia. E fu fa penale fai ngota tu fa tuang. O si me mal po ia. Mas me mal ngoi. Mas ia vai. Ai o le tala fia mo. O le taimi ai ngau ia ilo mamanga. O saufa manianga ia te oi. Ia. E siula tangata lai alu e fo lele mal talona. Ai me sa so fa pene. O asane tu pore mele. Wa fo le waru le vai aso. O se vai malala kapi. La kapi. Ia pe alu le vodi. Ele ale foi se ma baga. Te pasi le vai aso ato. Ale la wo mele stona. Le la wo fa yatu le toina. Ta pena le fa pusa so le tai. Vai. Ale la sa fa mo ko nga u foi le la ku. Ai wo pepe u ma. O le ala le me le afai. La alo uta. Ia, o le manga u ko ia vauro. Ia, le voi ale. Ta te loa tanga te le te pena ina se fa pusa ia. Ale umu fai. E umu le. Ua fai le tu le. Ia, le fautuanga le nal tatu kala Suluaulama. Lama berato le wa tapina mene tatu fa fianga. Sei vai foi tatu kala de fia. Te le mai. Fa o tatu lo fanga fe mo le tai. Tau tua le nege le whakasa TV usi mai ala mai mo. La la la
po, alo tes. Alo tapel. Alo, buko. Rafa bakul makopase. Afatono le tulai lima. Ya ole saole na le foi pese. Yo se singa fu a manono la balato. No tai. Ah. Yo, le sa si la velu malato fale tai manono. Ya, ai te lo foi lo fanga solo se singa fu anisi. E ele nava yaso. Ya Wellington ele tu fala ngoto se sila to fu ele. Aso lua verso fo pea. Yo ale. Yo bo mai le fiona tama te palmei. Fitia. Tu Fo fo le niusil. tu fo New Zealand. Ya. Papi o kilani de sa ye vai sun tane. Wel vai sun ne. Ya ole sa fe ele malo fiti mole talaina ole. Ma ta fo ile consulo al malo Samoa tono al malo fiti. Ya le wa to tele wa to New Zealand ma fa mo le vai so fo. Ya e pe ya e uma e nga e Afrika. Fontanga fa va malo. Ya al ta wala le yela na fio ngai fiti ole sa fono im tai tai Pasifika. Ai pe sa ka u yengi sin ka fa mamuru e mai le. Ma ftanga le tai tai Pasifika. Ya le pe uto e la langa de fio sa va pito. E pe o le maftanga le fiti le sa vai atu. Sunga le missionary na. Sunga ya si vai fale le sa. Ya, sa fai lot. Fa ia sa uninga e. Fa feiro ele. Suo to le fio tama tai palmieri. Feiro ai male. Ia panorama. Yo. Malo panorama. Ya. Skoinga wo ile panorama le winga fai ia stu ye. Ale ngalo nga fika nga mai le kai popoka ko. Ya. Ya ai ole wa se me level tato pokala balde fe tato lo fanga lungo lo penga tfailangi na tula foile mai mo mai na tato paanga ma na tato ainga ya olo o mai ola to lo fanga ile ya Afiafi e fa fele trai fa malo atu ma lo level soi fumuria na tulava ya olo to mai o to lo fanga mo ainga Rosa Mafuli ma na yel pokala falanga lotu ni Alaska alo fatu mo olua. Alo aftai, la lei ta tu mala vi ele tu o mo per so fo muia. La su semba. Ya va pele, tena ta pola. Tu la si la va ai le ta ma fa ese ta mo uma ta pola. O mo le fai o le soa. Ta mo le va ma nei ta mo. Ya, alo. No mata mai le, ma ngale ta mo nei nu mala fanga lo fanga solo ni vai ta. Lui che corio tu ia vea esse, ma tango fiel programa matatu i City of Auckland, Mankri East. Ja. Rela mua lava nau, au kilani ei. Iusila o mangeli. La sela fartol, so i fumanuia ta pola, ma chile sunga le fai fiau. Ma futatu lo programa mai Christchurch ni Iusila, manuia weekend, ja, manuia voile, fai ngona neva yaso. Faftai. Sak Samon, Faftai le, mafta mai. Fatal fatu fatu ya mongo matea. Mongo matea male sungat feu ya matea. Nicolau Fasala, malo so ifomoria. Chelani Samuelu,
Ta lo fai lo sunga malo le tau tua tudo. Maria po kalame lo fatu mo olua. Ma lo va tai. Petero sanele. Ma tongo fiel fa soa. Ma le por kalame. Le tau tua le por kalame a mai se le fa fia. Fianga mai manon tai. Si o nuu. Ma le tu malo a inga time Samoa atoa e pele. God bless Samoa from Melbourne. Ya, malo petelo. Oil mafta mai ne Afiafi. So e apo so I fo Maria ya ulo sunga ma ta ko fiel po kalame familia le tua ya tu lua. Mafta tu nei au kilani ni usila va ftai. Alo soi. Alo mafta mai. Petimara te I Twitter. Le vo mafta mai so manuia te pala. Lo sunga ko seta. Malo lava te tua alo fteratu manuia le weekend. Ya. Ftai. Tai le mafta mai petimara. Ma lo lava lon sai ma lo fo ile. So I fo manuia. Ia, o le foi e toi mafuta mai lava ia petimara. Ia, o sta malo mai sava il na. He. Ingo ia panorama. Panorama. Sa, o ka kale ni no piko ngi. O I pe ya o fenga. Oh. E ele sota ingo, tangata le o panorama ma. E lo nei tu samo. Ai samo. Asi causa e dia tu po o fetonu e tau ia le palmia le ofit. Na o pale mai sa al foi tala e lo na in Samoa. Tau mai lo na ngafa ina I tatu tudo. No inga dai no na in Samoa o porula ya peo sa vai le. Ya tonu lo po sisi la kopiko. Lo po se afa sa vai le. Ai fa balo atu le. Le ngalo lu ne yaso balo foi le tautua. Malo te America Samoa. Yo. Le pena mai mo mai le so fe am tai am le fa maunga ya me se foi o le au so America Samoa au la to so foreila le ya malo lava le tautua I le kalesia ma le tudo ya fa malo foi ya to lon sa o le mele wi fa mai ka ko so ya le wa fa mai yo le mena yo pe fo America Samoa o tele tu fa longo tu la se tala ele fa mai ya fa mai fo ia pe au sa o mo to e o le mele wa u lo fa mai se kau ia lo so mal fa mai esa mo fo ka mo per fo ka mo le nga ya popo le nei ya covid o tu fa ia tu so la e tele la val mori so e afu fa mai le mori ai afu ka lo fa ka mo o le fo ia a tele fo o tau na isi na tau fi fo o a o tele na maua me alo fa lo fa tau ya tele ai na o fa tau moli ale lua tolu moli fa popo ya o le me alo fa na ai o le tau aio io le tau ana tu vai tu le ese le suma lio o le moli le me sala fai so moli mawina se mau ni si o le fa tau moli e tu pelele e o la valta yafe ya fa so solo to na ilunga le tupe mau le moli pa o la vaina le leilo na ale la vai vai le stone ni o la vai fa le moli me lo copo pole isa ma ki polo I mala wori ia fe finta tene na mo ele se tipo na ai to fora tu lava e o mo so Maria mo ya e man tola o e wai ele lo po femele o me mala fa ka mo ya ai ma mau me la ka kari ku se ka koelo o me so po fe ya ole isi ko ore mane el mori de ware ore mane el mero fola audol mori ore tau malu ana nela nai kula vo ia tamo se telefona mai tun ai se vola to foto le mori le so ai la utala fia le fia fatai wola la ufatu pe lima ia nai fatu ore mangore te tano mai le mori le a sai man tu tele mai lo pe mo ni wa sa wa ni mo ala la wola ai sei fiololo na va tu lo se moli te to pe fa fena tu fitiel va tu family le na le tu ai fa fo su mai le la lo sunga le la na mai le fatu la wa te fa pe ia o le taimi ale o le apuputi ia apepele ia e pa watu la ia elo na tau vo le mole ave tuto oi le ai afa pe te wa ola mo ia ntoi mi fana tu la usele ai ale ola wala la na fatau langa le sa fa ola ale wa bakuleo fera le tu o fanua naua ele sia la ia sia o le terminei o lo no fanga la ia ma le fa moi
o le asi se dei o ma fo le se toto ine po le alona awale na tala sunga na mai e le moli le tuai e taso pulenga nei imanu o le tau foi la to ai to foto o le matua ona to tipo okay masalo po waliu po le ma fo ale la te falo o ye foi moli le au le ola tai io a mor Samoa la mor Samoa ana na sei e tanga sa ta me ta wola fa fa ma na ya vo ale mo se moli a wale mo lo tel ta mala i tia foi te tu ama ya se longa lai a tu po la van fa ngata a wale moli pe o te mina e fu ai le o ma volum e pe no tala tu ile me foi nei sala fa iso le ile tu ma lo to la to tua tele moli tele moli o to fora wala so le fu o tele ala moli na nai tua o ya wala tu si tu non ta vale fa non ta nga moli almena le ne ta moli o ta fora wala o se ku malo lo fa ke so la fa mai se mau ya afia causa o mori ya Awai minute wa te nei la fa le lima a una matala noala na po le sauna ngal te telefono na po e ai le choose phone le ngausi o le fanu le sa ngai o le fangu na o le fangu le choose le sa mo sa va il sunga le fa ya sapati le kalesia fa tonga le tua pentecoso o le fainga la fa ya fa una ia mo meo ku ava mango fala mix vatas ona fai lolo le juice organic foi le lei ma se vai la au o to foi la wana sa una fio men pol min stama mai fango juice lu all me to mana o le winga la tatala e al mela mali ina sa no te telefono pon fa mai te man tu fa inga foi ave mo mo ice pop le fia e tamit o le la wa faile wa avel ta sanga al fio minister ile foi fi au mal au wanga ye e nafa ma tusa pe fai ni ice pop i tusa ile suole ia ma fai na fai fa ice pop ona o mai lolo to mai ti e fata a to fola ta mai ti a fa pe fa ta to mai ti le ice pop le fa ta timini e ma wele mai wa foi ile suka aya tau sami la pe fa tau te baititi la ispoplia ia o la la saunga le muma tau fola au io pa wale mea o le sui o le foi nei o le ano fale tulo a le fale akas o le ispopa mania wa te lo to vai I me foi o isa ne fai e tatou ia tu ia tonu ma lo le saina ma io Marco kele o ka fifi. Fifi. E mo to fifi ia. Ma nei foi la le fingole. Ia sa pre. Te lo foi fale ngosi juste tele pe anco Johnny. Ja. Ja, ma nei la to si sila la le mori la tato. Por singa. E te mo fota. A tomo la le to e pahele au foi fato anga e fatau. Ala la. Ai o mai sa o atu ina. E wa ta tele foi si po. O te pase atu lumo Frankie foi le I lotopa. So la fai fa ngamo. E wal mori la tatou le mo Samoa le fa tau nei. Wal mo Samoa E fa tu I wai. Fea le sama le fa tau nei de ye nei lon fa tau taimi nei. Wal mo singa. Wal mo singa Kon mana ye mori. E wai pe sa ta fe pe a malu ru voi ta sa wala na fa ala le so ato. E to tofu foi. So e mana ia wa ki Somalia na te Somalia wa foi lo mi ki uma le lale o ngo tu langa mana ia la nai la fa no pol sa no ngal mista ole tau ma fai le voltato tu no e fai o loia ma osi ma fata watu e healthy foi le juice e le ai se suka eu o to tele la ma suka ma to maulu talu fainga le kokola ma le kele o fongu le we ni se le mana ye wa tu sa le ale Somalia ma le
suka le mai e falau ia ma suka vo le me vo le hani vo le tu se le sona afianga e sona afianga wa nge e me tau so fo maloloina e no afiai o e mai le so madia mai fa mai ma nei atel e tele ni si mata buta wa no e fa so al ministana po ile baba ima maul mata o le limu fo le si me se wo ke ilo baba ya o faina la to seminae fa mama la mai le limu fo ale la baba ya tu o le la sa pala ita tu fa fo ai ai la le fainga fa pitole na e mai e pe se pepa ile mai ave ina ia o tu fa fo o la e o la ma fresh le limu lo no winga le matua tese na tu pe fale o foi le kinga inga se ko ko se dim pa wale mea o le tu mai le ngata fale a wale so na fa la pisi le ngata fale ya wa ke lo kwa fale ko ko ma wale limu le limu fofo ia o te lunga le wa tase la inga le fa le limu le tala to le mota le te ye o to le o le faifea pa nga la inga le fa ne limu a o ngata fale o ma tu i sola la va mo te lo figo de lo por alma fon talo nei opea ide ai bole vana ole alo ko ke va pe kalu e suo ki o le la nga venga na le fai temina o tom fai to to so mai ia figo to almo to te lo figo to sola nei lo fanga al tato to e tato paanga e lunga lo penga te fai langi ya tato ye tato por kalamo le Suluaulama nei fo ya Afiafi ya o mai oe a tono le naete ma futa mai ya lo yese me o mafa lo mafa fau e pe na itala ye fa te ai lo le fifia niki tu lu peti ma nei por kalame le mafta tu ya masa o fifi awi nei ve telefo ya ma lo se fua lo sunga te ga male sunga niki Congregational Samoa ma lo se fo mnuia tau sala ma lo so tau o tau pola o le la po ka worka usala kuina nai fa fe ya tu ma fa malo atu ya Thomas to e tangata a talo fatu pe ali fa pele so tau ma tau fil programa ma tatu o kilani lo fatu so fen seu fa tai malo so fo so feni PK fatu pono nai patu pati mai ona ao no le man nei o le juice le wa a mata no fanga solo ya number 1 le modi le Congregational Samoa te pala kurene o le mafutatu i nei America Samoa ia fatalo fatu kurene ma lo le so fo moria lo ba di ke fatu pulai ma lo so fo moria i lo sunga fa ftai ia o fa no pula leota so fo moria i la sunga le faton te pala lo so atau ia no ma mo le pol kalame ka place from Sydney Australia ma lo so fo adonu Beli kolose la pe lo mali di lo sungai la fo mai nai tau mori alo fai mo ngana o le me o ku o wa o se le juice fo le wa o mi fa la sa le la tau mo fai na ia fai ni fango juice mo le boli sa palai mo na tatu ainga no pa tu ti mai au kurene ma mai na fa brianga petima na lo atule sunga le fai fe au le ai longi fingote le au va ya o le wa to mai peto sanele o le mod Samoa le to ia se i tono no male parmene se ki le por kalame alo va tai petelo mau Paulo ta lo falava mau Paulo se tu mai le lo fanga le mau Paulo fa mo le lava o pisile Facebook ale fo le tato Saupea nei fa solo mule la ya mau Paulo tu te se tu lunga na tonu mau Paulo ya ma lo lava lo sunga o e te pala le tau sala pe ko fa penga le le ko ko fa tal fatu mo wena lo fatu mo o e maltina fa baile ia mala inga toi nai America o chochi le ke va ya kule ai ya o le lata ke lipa so i fobri lo sunga ma lo por programa to fie va tu nei Hamilton fa mo tau do so alo le Eli Wilson e ma lo so fo mo lo sunga
au to fata pala va pelo so ma to fie le fa so Lo fatuso, fa moe, alo le soi fomoria. Mai mo mai amik Samoa le to fa moe. e Temu la le auloto, ma lo la tau tu al fatu. alo va tai ka le patea a futa ki ne me pone fa tai lava le to fata pala mo sunga le a ma mo tatu Suluaulama ne Afiafi fa mo le tua fa tai Ma lo fa tai. Ya, fa pe foi ona ma fa bai ke yana tua pola sami. e Ma lo le lua vase lua ma nei le lua porkalame. Ya, ma wai foi sina atama fa umai fe awole. Si kau fa kope bai ale. Limu fuafu. ha ma lo ma to mai ke yana O le lata ke lipa le nai soi mai. hai solo pe tomorrow tu Maria foi lá o som da pala e o mane le soal pule le i toma faina la fangu chus e la fangu chus Oi. Ya, o sa tu wa se o walue. I ke wo ko fo ko ia fa le ko ko ele mo por. Urene Samoa. Ta pala mo le atolo fa anga mo na yo ainga i lo tu anu fa mo mole le lei. A tono la fa fonga mai ai nei lo tu anu ia o le mo mai lo fa anga o urene Samoa. esta Samaeli so fo manuia e lo sa se lua ya alo fatu mai au kilan Ma lo fa tai. Tai de mafta mai esta Samaeli. Ma lo lava. Peti mawa nai soi mai. Wa mai ai ni ka ka peki mai. O le fer por calame ale fa sisila mai le tus. O le wa tato yai le tulao Tapuaiga fefe. Wa vai atu le tos minute le tulao ono. Ya manato le a la tali watu mo tapenanga tu planga televou. Ai mai se o vi ingo le tua. Ya awale tato tofi le fefe se mau. ya tale tu la ono tatu Tapuaiga ni Afiafi ya le o sa ni mai de EFKS i ya pai manon tai ya ila lole pe ta inga le sunga le o fa no fainga o le o i mai malo le sunga fa ulalo kena Ya mai al tato Tapuaiga fefe no foi mai le tato por calame. O tato falinga ia manis foi ne tato tala malio le fefe. Ia fa o mai foi le stona ila to. E sumei le mai mo sa tu planga televou. Ingo le tua e mal Tapuaiga fefe le tulao.
Mapumaya Samoa mai te au mga luenga o le nei aso. Ma lo le tawatai, ma lo le ngalulue. Tātou Tapuaiga i le atua. O maia, ia tātou wifo, ma ia tātou puno nou. Ia tātou tō tuli lumo o le alii o le na whaia i tātou. A wālo tātou atua lava ia, o i tātou foi o le nuu wa whangaina ia, ma le lafu mā moe o ilona a ao. O le titalo mo le angang pa ia, tātou wifo ma titalo i le atua. Le atua lo whae, ua taunu manu ia mai le fōlau ngā Samoa i le nei vai aso. A wa mātou sauni e whawhitaia lo walofa, e alai la mātou Tapuaiga o le a whaia nei. Wa mātou titalo, to ia o mātou tangata Tapuaiga i le mana o lo wanganga. Na ia mātou whaia i le anganga ma le whamaoni. Ma ia whaasilisili ina i pea lo vi inga e whawawau. Mātou titalo e ala ia Yesu lo mātou wali i ma le whaola. Ameni. O le whaitawina o le tuspaia, tusi filifilia mo le nei Afiafi, ua maua mai le whenga tuai. Tusi le profeta o Sakalia, o lona mata upo sifuru malwha. A o le whaiupu mua whaangata mai le whaiupu sifuru maltasi. O te whaitawina ni nei whaiupu. Whaafonga maia, o nisi nei o awhianga pa ia lo tātou watua. Whaauta, o le ao mai le aso o le alii, e tuwhai nai te tonu ia te oe o lo oa o le awetea. A wau te whaapotoina no uma e tau ma Yerusalema, e a ea le a ai, e wetea fo i fale, ma whetō sina whawhine, e tai whaatangata o tawaina le tasi vaenga o le ai, a o e tutoe o le nuu, e le whaatea e seina i lātou i le ai. O nā whio atu lea o le alii e tau mai nuu, pei o le aso na tau ai o ia i le aso o le taua. E whai fo i le alii matupu i le lalolangi umalava, o le aso wana o le alii ai lava, malona suafa e au tasi lea. E li ua le nuu uma pei o le whanua launga tasi, e pau mai i kepa e o i rimoni i le itu i tonga o Yerusalema. E whaia ina fo i o ia, ma nofo i lona lava nuu. E pau mai i le whaititoa o peni amina, e o i le mea sa iai le whaititoa na mua. E o i le whaititoa o tuli manu, e pau mai fo i le olo hanani ali, e o i le tuunga waina le tupu. La tau teno nofo ai, e le to iai se whaafanonga, e nofo lava Yerusalema ma le file mu. E whaamanuia mai le tua, i le whaitawina o lana whionga pa ia. Ma ia tu maupea ia te ialo na lava vi inga nei ma se ia o i le whaavavau lava. Amene. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amene. Ua o whaangaina le whai upo iwa e whai mamatua au te toi whai tawina. E whai fo i le ali i matupu i le lalolangi i malava. O le aso wana o le ali i ai lava. Malona suafa e au tasi lea. O le manatu au tu o le launga le nei Afiafi e whaapea. O le atua, o le amatanga o manuia. O le atua, o le amatanga o manuia. E telea ina whewhalo wa i manatu malangona o le tangata, matu ufesili pea le mawhauwhau, matau whaawasenga po ofea le mea sao, a ofea fo i le mea sese. O le a le mea e te tau o na whai, a o le a fo i le mea e le te tau o na whaia. O le tele o taimi, e li lifa le mawhauwhau o le tangata, i tu ina naunga ma mea whaafia fia.
ina se itali lava mana o le loto. E itai o nā whainga, ua tangia ai le lea mana ia le tangata o le fina ngalo o le atua. Tala malama i le nuu o le atua. Ua soli fea ngainga Israelu. Whaongalo ai le atua le malosi o Papelonia. E whaao ai lo na toa sa ma se ia o ai ai lo na nuu. Peitai. Na toe mauale la vea i mo Israelu. Ina ua mawai atu Papelonia ai tu lai mai le malo Asuria. Na e ai se tō wha i le tupu. Ma e ai le tāwhianga le nuu o le atua. Wa toe fo i le nuu i whanua ma lau i le ele. Wa o e atia e le pā ma toe fausia le malu. Ma toe atia e a inga. Na mana ia le amatanga o le toe fo i o Israelu. Fai mele tala sa ngā lulu e whaatasi. E toe fau le malu ma tia e le pā. Ai peitai. Ua pa u le nuu i le vai leo le manatu whaapito. Wa tia e le tangata ia. Ma ua ese le whaamua. Ua le o le malu. A ua whai ale iwi o le tangata ia. Ma whaamalie lo na ia lava tu ina nau. Le afuanga leo le tau mawhai atu o le profeta o Sakaria. Se i tau atu ia Israelu. E maua le manuia pe a whaalongo i le atua. Ma whaamua le atua. Wai loa e Sakaria le mea ua o ia le nuu. Le ai asa isi atu e manatu e whaise ngā luenga mo le atua. Wai le ima e ale malu. Ma fua mai ua whaangalo e Israelu le atua. Mai fōlinga mai. Ua toi fo'i lava tangata o le nuu o Israelu. I le leanga sa iai mua. La le mea tupu. Fiu lava e tau mawhai. Fiu lava e ati ia e le tangata lava ia. Ai o la mativa lava. Ona o le le whaalongo. E le oi loa e le nuu. O manuia e a fua mai le whaalongo maustai i le atua. O le atua o le amatanga o manuia. A ola le tangata e au noa ma le atua. E mau wale taimi. Mai fiu fo i sa ili so na file mu. I se isi lava mea. E le tai lava o na maua. O le anganga o le profeta. Ia toi fo i wha umale malu. O le whaamua le na male mea te tau na whaamua. Whaamua le atua. O le atua o manuia. O le aungani atua Sakaria. E whaaya ina e le atua le tangata na tinga ina mo le atua. Le tangata e avela na whaamua i le fina ngalo o le atua. Whai maia ia. E a fio mai le alii e tau molo na nuu. O lona winga. E whai e le atua le whaaola tanga tele mo na tangata. E soloi e sea e le atua ti ngā o le ua mawhatia. E lawe ai fo i le atua e ua popua ngā tia. Awana o le atua lava o loo iai le malolonga sili mo a nganga ua mawhatia. Le atua a ave iai le whaamua le tangata o le amatanga fo i le nā o manuia o le tangata. Fai mai Sakaria. E fai fo i le ali matupu i le lalolangi umalava. O le aso wana o le ali i lava. Malona suafa e au tasilea. O manuia o le atua e sili atu. Na ilo se isi lava mea o le ola nei. O manuia ua levo na lilo. Talu ai le malosi o le angasala. O manuia na ala mai le soifua o lona lava alo i Yesu Keriso. Na wha mauina e ala ilo na maliu i le sa taulo. O lona aluifo i le tuunga mau. Ai na toi soifua manu malo mai ai. Le afuanga le nao manuia mo le tangata. Talu le alo fatu noa o le atua. Samoa malau mai moa whaafonga le ne Afiafi. O le atua lava le amatanga o manuia. O le whiaua Sakaria. O se toi whaamanatu fo i lea le tala lei mo i tātou. E ngaloa ia i tātou o le atua
o le amatanga o manuia. E le o le poto ma le malosi o le tangata, a o le alofa o le atua. O le tamau a inga ma mea o tātou maua, o mea lofa fua i fua ia le atua, i loso i fua ma lo tātou wola. E le ona o sau a mio o tonu, po o sauanga o sau, a o lona lava alofa le ma vai le tangata o mafua ai. A o le tali la le tangata, o le fai le o le fina ngalo o le atua, ma faa mua pea le atua. E le fai ngofie, ma e tele whawhita uri o o tau so i fua ngā lurue i so se wala awina. E le ngata o le malo, o le kalesia, o kampani foi ma so se whaala potuputonga. Ia e whapea foi te tonu a inga manu. Peitai, a whai e ma losi lau whatuatua, ma mau waa le wha moe i le atua. E mauti noa lava, e a e manu, ma le manuia o tau whaiva. Wha mua pea le atua e mawai manuia. Awa fo'i nei tātou manatu o tātou wa mafua ai ona lelei. Awa le taimi lava tātou te manatu ai whapena. Wha le tonu noa ma le wha moe. Wa fo'i tātou tau mawhainga i le aso ma le aso. Ia manatua o le atua o le amatanga lava o manuia. Yesu Keriso na fia mai le lalolangi. E whaailoa mai manuia o le atua mō tangata uma. E ala i lana au nanga. O lona maliu li sa tauro, ma lona toe tua manu malo mai le oti ma le tunga mau. O le wha linga lava lea o le alofa tua noa o le atua i ona tangata. Ina ia maua manuia o le atua e whavavau. Tu mau i le atua lona vi inga, nei masa ia o i le whavavau. Amen. Tātou pepese i le atua, i le pese tolu se lau lima sifun malwha. Tolu se lau lima sifun malwha, le pese tātou te pepese ai i le atua.
tātou tālosanga. Tālo whawhitai, whātua senga, matu ina atu nisi o tātou manao i le atua, ma le tālo whamanuia. Tātou ifo ma tālo i le atua. Le atua silisiri e se, lo mātou tamai whawawau. Ua tala mai le langi le mamalu o la uwhio. Ua whaalia fo i le vānu manimo o ngā ruenga mamana. E vivi ia e o mātou loto i la uwhio. Ma whai pēsenga i lau suafa. Ia tau atu i le tae au lo walofa. Ia tau atu fo i le pō lo whaamaoni. Whawhitai ua tau alunga manuia le neiva yaso. Sa whita i tunga i Samoa i whaatitaunga malawasinga sa whianga iai mō tangata. Ai maise o le nā fo i vai yaso ua tuana i atu. E le ngata o le whaamanatuina o le ono si furutausanga o lona malo tuto atasi. Ai whapea fo i le whianga iai o le pale mene mana wholutanga. O le whaataunuina fo i o le palatala i titi a se tasi o i tu malo o le atunu. O fuafuanga whaale kalesia. O tāpenanga, a matanga luenga ise ese le malo. A o whaatitaunga i nuu, ma whioanga, ma a inga taitasi. Vi ia la ua whio lo mātou watua. A wā o lou lava nganga pa ia, sa mawhai ai o na whaawhaingo fie mea umai le manuia. A wā o la ua whio, o le amatanga, ma le taualunga manuia o lo mātou wola. Whaafitai i lo walofa i a Samoa, ma lau pui saonga le mū, a o whianga iai ma le whaamai. Whaafitai hoi ta mā awa e ui lava, wa a mia nisi o soi fua talu le whaamai. Ai o lo tu ua pea le toa tele, e wha wau whi au ma ngā luenga wa e whina ngalo ai. Whaafitai lau tu sipa ia, ma le wha ailoa mai o lo whina ngalo alofa. Ua mātou moli mawina ai, la ua whio o le amatanga o manuia. E ala ilo mātou talitonu, ma le whaatuatua. O le ngalue mai fo i o lo nganga pa ia, ua whailea ma o mātou whesoasoan sili, e tau toa lua ilo mātou vai ma le ngao whalea nganga. Sili au nā mea uma, o le wha aolatanga, mo le wha mangalo ina o mātou wangsala. Le soifua atoa o lo walo Yesu Keriso na ofo ina mai, o le taulanga o lo lava alofa tu noa mo le manuia whaavavau. Tu mau i lau fio le vi inga le whamanu ma le whanetanga, nei maaso umai whaavavau lava. Whaamangalo Samoa mai maunga te se ia o inai a mātou whanau. A wao i mātou lava o tangata angasala. Tele ina mātou whaangalo la ua fio ai whai lava o mātou loto. Ngalo lava i le tangata o na whaafoi lo vi inga. Ina ua mātou ta whili sau noa i o manuia ma lo ta mau a inga. Whaasoa mai i le aso ma le aso. Ai whapea foi. Fevesia inga wha le loto i whale i upu whai o malo. E kale sia o nuu ma a inga. Ma ua tau wau ina masofa i le vantapuia. Talu lava le manatu whaapito ma le whaamaualunga. Wa mātou whaatinonga fo ilo mātou watua. Wa tele lava ina lea tangia ai le whaamaoni ma le alofa o la wafio. Lea li ie lo mātou watua. Mātou whaato ese ma le loto maulalo. A vea ia le toto Yesu na whaamalingi ina ilungo le sātauro. E whaamamama whaamangalo ina i Samoa ma o mātou tangata. La wafio lava o le atua o manuia. Mātou te talo mo au whaamanuianga i a Samoa. Lana whainga malo ma taitai o le atunu. Taitai o ekalesia, taitai o company, so sayete, ma so se whaala potopotonga. Taitai fo i o nuu ma ainga, ma le loa o Samoa. Whaamanuia le ati na e o sio mātou atunu. Whaamanuia i lau whanua ma le ngata i whale. Mai se fo i o whaatoanga ma la fumanu. O pisinisi ma la manuia. Ma so se tau mawhainga mo le manuia o lona tamau ainga. Le li ia lo mātou watua o mātou te talo.
Whaamaise ma whaamawhana whana lo nganga. Ia I lātou wā awhia I whanua noanga. O e fo I whaate o tolia I mai o le tino, ma awhianga o le mawhau. Ia I lau wha ma lo longa lo mātou watua. Whaamanuia le Tapuaiga tamā ma tina mātutua o le atunu. Lātou o tālo sia le alo whaiva o Samoa I so se wala awina. Neri I lo mātou watua se taimi o le nei pō, o le ato whawha ma malo lolo watunu. Wha ma malu maia lo wanga le lei I au tangata. Tai saunga le mu le soifua ma le ola I lo waso pa ia tai ao. Sau nia wha le nganga Samoa uma ma I mātou. E o si tau langa I lawa fio I lea nganga ma le wha maoni. O nisi nā o mātou te talo. Mātou wofo ina umātou I lawa fio ia whaia pia I ailo fina ngalo. Ai awa lava o mātou loto. A o le manuia ma le file mu o lawa fio le atua le tamā. Le alofa sili ese o Yesu Keriso lo mātou wali I ma lo mātou whaola. Le male mafutanga ma lawa fio anganga pa iai. Tu mau maia I lunga o Samoa, ma lunga o lau whanau I le lalolangi atoa. Nei ma se I o I le whaavavau lava. Amen.
Tasi malafa minute le wa te nei le afole ono. Ya o mai mo lo tātou te do o. Ya i le sao tupulanga telavou. A mai se vi ingo le tua. O le ana so ula mai ai le fe awole tala le ne fe afi se mau. O pese le fakasa l'alman. Ia. Ja, va pel sao planta vode. E Fagai. fakasa fagai. Ana ye. Atu fi Mariel fe awole tala le ne fe afi mo le nga fa te tele le sunga le tatu. Tofi po tatu fa lotu ne fe afi. Le sunga le o fa no fa inga le sunga ya fa ulalo kena. Ia ma le fe auto mo mo ne fe afi. O le atua, o le amatanga o manuia. Ia. Ia. Le fe awole le ia le temi o fa ta fe no o le atua. Ia a ustai, ia manuia. Ai le ustai, ia. Tatu te lo vele un o ia le wa mai le fe awole perfetto sakalia. Me le ia se o me manuia na o le atua. Ele o sui a fa vai le tu. Fa vai ai masan tuai. Stai manuia, le stai, le manuia. Ia, le voi o mai foi a tatou vai tau. O le tūlanga lava nai. O le fuenga le fuenga. Stai manuia, le stai. Ia fa pena lamba. E ta ua fa manato tofi. Ia. Le ngata mo le fa fonga maua lo tatou te do. Ia ai fa pe foi le mamalo tatou au mai moa, ia tudo e mamao, ia uai, pila o ngalunga whawaitai. Ia. O luinga o whamtalang. E ia ini se, elo ia ini Tapuaiga o anga ia. Ia. E pe o le maua lao e mai moa mai ia lungo telefoni, ia malolotu mai ia. Ia o nisi, ia. E le maua lava no e lotu ono le pisi whiau. Ia, whamai e kuka. Ia. E pe o leu whamanatu le tofi lefe, ta pena i motai a. O leu skai o le lelo. Ia, le lotu. Ole. O le skai o le ngofo fale. No for fale. Ia wa le vele nei. Le ole alu le vai so atoe. Fai ngā ruenga. Fai ngā ruenga. Ma ole malos. Ia ole sa. Ia peua. Fa tutu na ine me tau na fai. Ia mal mele ala el tau le safa me uma. O mai. Ai toi malos i tau le son. Se son fu. E pio. E o foi le mana o le ma. Ole asu le ma i tatu ole sa. Ia ole asu le ole. Fai ngā tau langa ma le viinga o le tua. O ia lava na ia te tātou. A leu tape na maini so tātou whalinga. Wa taunu mai le tātou fisa. Mo le sila fia le mamalo le tunu. Usi mai le mai mo. Notice from the Congregational Christian Church Samoa, Office of the General Secretary, Employment Opportunity. The CCCS Church is inviting applications for qualified individuals for the following position. To'omanga officer. The successful applicants should be able to perform the following tasks: assist in the preparation of bank reconciliations on a monthly basis, assist drafting annual accounts, assist the preparation of To'omanga applications, responsible for the department's filing, responsible for the control of department stationery, responsible for preparation and dispatching To'omanga statements, attend to queries from Aulotu, any other duties as directed from time to time. Qualification, preferably diploma in accounting or relevant experience at least 3 years. All applicants need to provide verified copies of qualifications, a current CV, 3 respected referees and their contact information, plus a letter from your church minister. Closing date Wednesday 15th June 2022 at 4 p.m. Please address all applications to the General Secretary, CCCS Central Office, John Williams Building, 5th floor, Tamalingi Apia. Whaafetai, Reverend Mama Tautau Whao, Whailau Tusia Wao e Whakasa. Whaasisilanga man matanga luenga tina matama itai, a tina e awhio anga manga whitu utai. Toe whaasalala wino awa no whainga luenga, mo ofiso i tu malo. Re-advertisement of vacancies for district officers. E whaasisila atu ma le whaaloalo, ua mawhai nei ona tuetu ina mai tālo sanga, mo awa noa whainga luenga i ofiso i tu malo taitasi, ua tā uailano, mo upolu, vai maunga numera mua mua, vai maunga tolu, vai maunga wha, whale ata lua, whale ata tolu, whale ata wha, sanganga mua mua, sanganga tolu, sanganga wha, a ana lofi lua, a ana lofi tolu, a ana lofi wha, a inga i le tai, loto whanga, le pā, a le patai tu pai lunga, a le patai tu pai lalo, anoa maa mua mua, anoa maa lua, le whanga ma whalea se la, ma sawhata mua mua, mo sawai,
Faasale le anga numera mua, faasale le anga lua, faasale le anga tolu, faasale le anga lima, nganga e maunga mua, nganga i fo maunga lua, waisinga no mua, waisinga no lua, alata waisifo, salenga mua, salenga i lua, satupa itea, mapalauli mua. O pepa faatumu application forms, ma pepa faamatalanga o tiute, job descriptions, o le ama watu in matanga luenga o tinama tama itai, a tina ewa fio anga manga fiso o ta songi mo o polu, a o sale lolonga mo savai, mo talo sanga uma satu ina mai mo i tūmalo, le safa angatai le aso no me lua fe lua se fulumale lua, lo fa anga ina pea ma ilema o miona to e talo sanga mai. Previous applicants need not to reapply. E tapunia uma talo sanga mo ne ia vanoi le aso faraile, se fulu fitu o uni, lua fe lua se fulumale lua, le tu lai fai le afiafi, ma ia mautinoa e tu ina mai vaenga wata ua ilalo, mua pepa faatumu, completed application form, lua faamatalanga I vaenga mo mia, responses to selection criteria, tolu, kopio failonga matusi pasialo ia, copies of qualifications and trainings. Monisi faamatalanga I fia malamala mai, faafisota I mai le matanga luenga I le telefoni, o fa lua fitu lima lua, lua fitu lima tolu, valu fa lua iwa fitu ono, pole email mai email nei, mole tu inato pepa faatumu, elwalese@mwcsd.gov.ws, pole mwyawa@mwcsd.gov.ws. Male faalo lava, Dr. Mema Motusanga, Officer Silio Pulenga. Faasisilanga man matanga luenga soifua maloloina. Company nga o si fangwai wa ausia la fua mole saunga le moos wa waitau mafa. Lua fese fulu maliono. Faasisila atu ni wa malole atu nuu. Company nga o si fangwai o lo ta uailalo. Wa ausia la fua mole saunga le moos wa waitau mafa. Lua fese fulu maliono. Mole waitai miso esu e ina o me. Lua fe lua se fulu malilua. Samoa Pure Water, Clear Water, Vaimanino Water, Letara Crystal Water, H2O Water, Olivia's Refill Water, Natural Samoa Water, Levi Skyline Water, Iceland Water, Water Express Refill, Paradise Purified Water, Samoa Water, Ocean Blue Water, Just Water Refill, Waitele Spring Water. Male faalo ano lava, tangaloa Dr. Robert Thompson, sui faatunusilia wao matanga luenga soifua maloloina. Faasisilanga falawa itele, komisi su e fainga palo tele, lua fe lua se funu maletasi. Mato te mo itapui le tapo alo alii, mafaatulo watu Samoa yo pa ia sau ngata, awa o oyo le au mamala, ele aise tautai e whangota sangolingole nyai. Mai lawa le matasawa se ia pa ia fili mapule tuu, na tawi loai manu o malo. E tali ufoi e popoe, ina ne ile atoa li o le masina, i o pa ia whaane tana le lei, o pa ia whaane atu nuu, mama malu whaane malo. I sa matau whaamatalanga, o na whailea malape o le nei whaasana launga. Ai mangalo ia se leo vai, ma le nganga whaalo alo lava, e whaasilisina tuai e whaapea. Ilana fonotanga le aso ono a perila lua fe lua se fulumale lua. Na whaamani ai le kapeneta le komisi sue mo le whainga palo tatele. Lua fe lua se fulumale tasi. La tau te lauli liwina tu la fonolo o whaatau tai ai. Whainga palo tai a fua mai le taimio le tutu atasi o Samoa. O isi tu taua, o le whaata otoina mai o ni teunga tala whiangai. Mo le whaafoino whainga palo tai le lumanai. Masoa lau pule, au ili ma whaamala malama mata upu. Malu I tau sa tula I mai le whainga palo tatele lua fe lua se fulumale tasi. O le whaatino ino le neinga luenga, o le ao atulawa le komisi sue I tu malo ma la lafanga, a wale soa lau pule ino finangalo, le uta ma le tofa, o lo iai le mamalo le atunuu, e winga in mata upu nei, mua lo la palota, lua suita maitai, tolu I tu malo whaaleanga nuu, fa anga vaa suita wa, lima restalo wa inga fa upu fai, ono soni ngatu la fono ma fa masinonga, fitu palota tangata Samoa, o lo o mau I atunu I fafo, valo suyo wa inga fa upu fai, iwa fa atulanga ino le ofiso fa inga palota, se fulu manisio mata upu lau tele e patino I fa inga palota. Tala sanga vai le komisi sue, mātou te le whaatawanga wale pe whaititia le mamalu a tātou tū mānganu umasani,
Tātou te sapi ai pe a malo tio tātou nuu mafio anga. Le ngata le anga tonu a wawhilo inga masani. Ai whaapea foi manisi whaalolonga i masani ai. Le te talo le komisi. Ono le taimi ma le whaangasolonga po le kalame. Ina ia wawe whaasopolia le sa ilio finangalo le atunu ile nei mataa upu. E manatuai le taita i fono ma le komisi. Ile anganga mawalalo. Na ia wao ia nei whiloa inga masani. Ai tātou wanga i sao le autua le mataa upu tala noaina. O le whaatala ula tuai ma le nganga whaaloalo ni mamalu tele o le atunuu. E fia whaalia ni o lātou fina ngalo. Ma tāofi a wala e sanga whaalelei ati niai au nanga. Ma le whaafoenga o whainga pālota. Na ia ama na ia mai aso, no fuanga. Ma taimi o le ata uai lalo. Mo nei whaataratana noanga. Mo upolu, whaataratana noanga o mataa upu i le whainga pālota luafe lua se fulu maletasi. Mai tū malo pālota. Vai maunga mua, vai maunga lua, vai maunga tolu, vai maunga wha, whaleata mua, whaleata lua, whaleata tolu, wa whaleata wha. Ilona vai aso mua, vai maunga mua e awhiai lau lii, le tongo vai lele, maunga fia whangalii. Le a whaatinoina i le katoliko vai lele, le aso sfulma le tolu a yuni, luafe lua se funuma le lua. Vai maunga lua, e awhiai moa taa, vai ala, vai puna, le vili, vai wasitai, vai waseuta, mato matangi. O le maota le EFKS moa taa, aso se fuluma le whaiuni, luafe lua se fuluma le lua. Vai maunga tolu e awhiai matau tutai, matau tuuta, vai singano, leone, maangiangi, vini, whaato ia, le lata, mamaangau. O le EFKS whaato ia, le aso se fuluma le lima, o iuni, luafe lua se fuluma le lua. Vai maunga tolu e awhiai tanu ngā manono, papauta, na whanua, le tawa, vai lima, vaoala, awhia manu. O le EFKS vai lima, aso se fuluma le ono iuni, luafe lua se fuluma le lua. Vai maunga wha, e awhiai a pia, tau ese, a aio niwe, tamalingi, tufui opa, malua fou, matafele, le ufisa, moto otua, malei fifi. O le EFKS ia pia, aso se fuluma le fito iuni, luafe lua se fuluma le lua. Vai asolo na lua, vai maunga numera wha, e awhiai lalo vaia, tonga fuafua, taufusi, paalisi, saleufi, funga lei, savalalo, songi, mulinuu, vai mea, a aiofiti, mala mangoto. O le katoliko taufusi, aso lua se fulo iuni, luafe lua se fuluma le lua. Whaleata mua e awhiai vai moso, sinamonga, alafua ma mua. O le metotisi sinamonga, aso lua se fuluma le tasio iuni, luafe lua se fuluma le lua. Whaleata mua e awhiai le pea, senga, loto pā, tua na imato, see, tua efu, ma ululoloa. O le awhaatinoina i le whale komiti o le pea, aso lua se fuluma le lua iuni, luafe lua se fuluma le lua. Whale ata lua e awhiai vai loa, tula ele, tali matau, ma vai usu. E lise, ma vai nganga. O le EFKS vai nganga, aso lua se fuluma le tolo iuni, luafe lua se fuluma le lua. Whale ata numera lua e awhiai si usenga, whale launiu, tapa o, matanu mapua. O le katoliko i si usenga, i le aso lua se fuluma le whaiuni, luafe lua se fuluma le lua. Vai asolo na tolu, whale ata tolu e awhiai vai tele tai, vai tele uta, vai tele fou. O le awhaia i le EFKS vai tele uta, aso lua se fuluma le fito iuni, luafe lua se fuluma le lua. Whale ata wha e awhiai saina toa amua safu nema puipaa. O le awhaatinoina i le ekalesia metotisi, i le aso lua se fuluma le valo iuni, luafe lua se fuluma le lua. Tuuina mataa upo tangata ta ito atasi mo le tūmalo paloto vai maunga mawhaleata. Le awhaatinoina i le potu fono, o ofisa le komisio whainga palota i mulinuu. I le aso lua se fuluma le iwo iuni, luafe lua se fuluma le lua. Tu foia le atatala ina foia le tata upenga ta whailangi, https://coi.oec.gov.ws. I le aso se fulu tolu o iuni, luafe lua se fuluma le lua. Mo le tuina mai o finangalo tustu. O nei whamatalanga uma o le atu ina mai, o le apuipuia mo le iloilonga le komisi. Mo nisi whamatalanga i whaatatau le nei whaasana launga, whaafesota i mai maunga whetongi wā ai, i le numera lua lima i watasi lua, po le emaili f.vai@oec.gov.ws, po o viti levu si mati,
i le emaili v.simati@oec.gov.ws po le telefoni lua whaono o fitno. Ma le whaaloalo lua whatasanga tu uieti taulealo o le taitaifono. Notice from the Ministry of Health. Compliance bottled water companies with the National Drinking Water Standards 2016. The public is hereby informed that the following bottled water companies have complied with the National Drinking Water Standards 2016 for the monitoring period of May 2022. Samoa Pure Water, Clear Water, Vaimanino Water, Letara Crystal Water, H2O Water, Olivia's Refill Water, Natural Samoa Water, Levi, Skyline Water, Iceland Water, Water Express Refill, Paradise Purified Water, Samoa Water, Ocean Blue Water, Just Water Refill, Vaitele Spring Water. Malefa aloalo lava, Tangaloa Dr. Robert Thompson, Acting Director General of Health, Ministry of Health. Public Notice, Commission of Inquiry into Electoral Matters 2021, Public Consultation. At its meeting on April 6, 2022, the Cabinet approved and appointed a Commission of Inquiry to review electoral matters, particularly issues concerning the conduct of the General Election 2021. The appointed Commission hereby advises that public consultation shall begin on Monday, 13th of June, 2022. The Commission will commence its consultation program in Upolu, starting with the electoral constituencies of Waimaunga and Faleata. Sava'i consultations will be announced by the Commission at a later date. The Commission respectfully invites members of the public to take part in the consultation regarding the following core matters: electoral roll, women representation, traditional constituencies, eligibility of candidates, registration of political parties, court petitions, overseas voters, party membership, institutional structure of the office of the Electoral Commission, and any other matters related to general elections. Consultations for Upolu shall begin with Waimaunga and Faleata on Monday, 13th June 2022 at 10 a.m. to 1 p.m. at the following venues and dates. Waimaunga number 1 includes Lauli'i, Letongo, Vailele, Maunga Afiafi, and Whangali'i will be at Vailele Katoliko Monday, 13th June 2022. Waimaunga number 2 includes Mota'a, Waiala, Waipuna, Levili, Vaivasitai, Vaivaseuta, and To'omatangi. Mota'a EFKS Tuesday, 14th June 2022. Waimaunga number 3, Mata'aututai, Mata'autuuta, Waisingano, Leone, Mangiangi, Vini, Fatoia, Lelata, and Ma'angao. Fatoia EFKS Wednesday, 15th June 2022. Waimaunga number 4, Apia, Tauese, Aioni Way, Tamalingi, Tufui Opa, Malua Fou, Matafele, Nufisa, Motootua, and Leififi. Apia EFKS Friday to 17th June 2022. Waimaunga 4 includes Lalovaya, Tongafuafua, Taufusi, Balisi, Saleufi, Fungalei, Savalalo, Songi, Molinoo, Waimea, Aiofiti, and Alamangoto, Taufusi Katoliko, Monday, 20th June 2022. Faleata 1 includes Waimoso, Sinamonga, Alafua, Moamoa, Sinamonga Metotisi, Tuesday, 21st June 2022. Faleata 1, Lepea, Besenga, Lotopa, Tuana Imato, Seesee, Tua Efua, and Ululoloa, Lepea for the committee, Wednesday, 22nd June 2022. Faleata 2 includes Vailoa, Tulaele, Talimatau, Vaiusu, Elise, and Wainganga. Wainganga EFKS, Thursday, 23rd June 2022. Faleata 2, Siusenga, Falelauniu, Tapatapao, Tanumapua, Siusenga Katoliko, Friday, 24th June 2022. Faleata 3, Vaiteletai, Vaiteleuta, Vaitelefou, Vaiteleuta EFKS, Monday, 27th June 2022. Faleata 4 includes Saina, Toamua, Safune, and Puipa'a. Ekalesia Metotisi, Tuesday, 28th June 2022. Private submissions from members of Waimaunga and Faleata electoral constituencies
OEC Conference Room Mulinu'u, Wednesday 29th June 2022. The public is also advised that a digital portal will also be opened on Monday 13th of June 2022 for digitally written submissions to be sent to the Commission. To access the portal, please follow the link at coi.oec.gov.ws. For further clarifications and questions regarding this announcement, please contact Mulitalo Fetongi Va'ai on phone number 25912 or email f.va'ai@oec.gov.ws or Vitilevu Simati on phone number 24607 or email v.simati@oec.gov.ws. Lua Fatusanga Tu Uyeti Taulealo, Chairman of the COI into Electoral Matters 2021. Notice from the Congregational Christian Church Samoa, Office of the General Secretary, Employment Opportunity. The CCCS Church is inviting applications for qualified individuals for the following position: To'omanga Officer. The successful applicants should be able to perform the following tasks: assist in the preparation of bank reconciliations on a monthly basis, assist drafting annual accounts, assist the preparation of To'omanga applications, responsible for the department's filing, responsible for the control of the department's stationery, responsible for preparation and dispatching To'omanga statements, attend to queries from Aulotu, any other duties as directed from time to time. Qualification, preferably diploma in accounting or relevant experience at least 3 years. All applicants need to provide verified copies of qualifications, a current CV, 3 respected referees and their contact information, plus a letter from your church minister. Closing date Wednesday 15th June 2022 at 4 p.m. Please address all applications to the General Secretary, CCCS Central Office, John Williams Building, 5th floor, Tamalingi Apia. Whawhetai, Reverend Wavatau Taufau, Whailau Tusiawao e Whakasa. Toi fitu minuta na tale o le tulai fitu. Ia, ile rifo ia Afiafi le mai mo mai o le tātou tudo. Ia, malo foi le onsa. E whestele o tātou whalinga le ua, mai mo mai lo tātou tudo. Tā wala foi. Ia le longolongo puia ni peolo tau pa ia malo tau mamalu. E le ngata i fofanga le malo. Ia whape foi le kālesia. Ia, te nane o whalaputong. Ia. Ia, ona i whalinga la wai, longolongo puia le tātou watunu. Longo le tere na ia lo whanga foi le tātou. Malu se tātou watunu o lo munu mai. Ia, mana ia tu mai lunga. Tu mai lunga ia. Tātou lo whanga ia le. Tātou tudo o lo. Tau pati mai atu mau. Ia ua foi le tolo lo wina mo le mai mo mai lo tātou tudo o Samoa nei. Ia, Sione Mola. Marola also watching from California i America. Alo whaftai. Tau ai la palapa langa ali. Aloi do sunga mo por kalame mo riele fiaf. Whaftai o tau ai la palapa langa ali. Ia le mai mo mai. Waka waka. Waka waka. New South Wales. New South Wales. Whaftai. Alo whaftai. Misa Leone, malor soi foto pola, se mau. Manel por kalame lo whatu mai Alice Springs, Australia, Northern Territory. Moriato lo whaanga al mātou whaiwhai a rewen le tau lau. Matina o nu fau. Matina o nu fau. Ia. Sau tavoi. Ta lofa lava iau lo sunga seki lava por kalame whaftai sau. La mafta mai sau mal whanau i Alaska. Ia. Rewa e whatalo wha mai a bepe li i whamu Utah. I USA. Tono malotele. Tono malotele Amerika. Malo whaftai. Mau Paulo, toi moliatu o lo whaanga i su ainga de visa le moa. Lo whatfoi lo faltua Tapuaiga whapea lau sunga. Whaftai mawena. Whatafa maile ma utou ma lo ma futa mai le malotele. Urena Samoa. Tapuaiga o lea o te au mau i nei mapusanga i Amerika Samoa. Malo? Malo kurene. Malo whaftai le mafta mai. Ka lepo manaia. So i fomanuia Tapuaiga. Al fatu maria le pokalame. Whaftai ka lepo. Ia lo whaftai. Tamo le maa. Whaftai mo le pokalame. Solo, mātango fie, maria lama whanau longa atu i le maalia o le whasoa, tātou ewa, pēsa i tāris fut. Malo tamo le maa, whaftai tele le mafta mai. Thomas alo whatu i o ainga uma i Samoa. Ia mai se o ainga i pata whale la tai, alo whaanga i le uma. Malo, whaftai o kapeta mai ngafa, sole, o le nimu nai.
le soi mai e feoti ai le atunu alova aftai fa lava lo sunga mo programa tango fie manuia tele sapate ta alo te latu mo lua manuia le fiafika bless to you both aftai tai lava yo kapeta vai ngafa ya le foi soi mai ai ma o loa peni le malu malo aftai petel sanele ka bless Samoa ma tango fie ingo le tua from Paimanono tai ma lore ona fa TV ka bless Samoa aftai petelo fa tiu wila ya le nai mai foi ona mai ana Faamisionare al tatu kala balere Afiafi alo aftai ya me se foi sunga yo kapeta vai ngafa lo fa moni mai ma fa mene mai ia il fa vol tala le penta pereina peregopo tu lau fa tiu wila vi ele tua ile no fola ma lo ta pena lo fatu moutou so no pele a pai ya alo aftai ngai po ma le foi moni mai ona fa nga Faamisionare tatu programa malol ma aftamai ya yo fa ngai lava le moni mai lava na lo fa tatau anita apa blessing manuia le upu aftai le utu tau le papa manuia po kalame tapala makurseta alo teleatu ya usunga manuia le lo atu sapati alo fa teleatu ya ulua God bless you guys for aftai alo aftai le utu ni foi le anga tu le sapati tayau ya pia o Daniel Lima ya Molly Daniel Lima le watching from Sydney in Australia ma lo fa aftai ya Paulo tato lo fanga sanga ya mo le atu le gang fa aftai tele le ma lo tele so tato tudo ya ma lo fa aftai le mai mo mai fe lava le vaenga o le tudo ma le langi lo e mai mo mai ai o le tusilion tawa ya o le mo o soifo la le lei ya te loi foi nei Faamisionare soifo ni se lo Faamisionare tuino la tu as fana le so per tomata ya fa ilo tala lei se kalepo ne yo lo Faamisionare tuino nas fana ya va pe de sunga ya junior sangote lakti ya va ilunga le so il lusuma tasi tausanga ya talava ya Faamisionare tua ya mo pe ya nisi tausanga stele va popo il soifo mola ya o le usta ila vai matua mo ya mo vai me sidi ya wale au nanga ele ngate fenga ima o onga ya fenga i ima au ngasa au talvo ya me fa pena ya mai la to la volo Faamisionare tuino la to asu fa na ile so ta martina ya o se uso voi po se tu fine ya voni tele to was fana ele lo fanga le tau no mai lo sa ya lau fika loli ele fa je tier vinga ma fa de tanga tanto to mai le langi o le to singa ma poi puinga ya to la Filipelli Capital Montana Totalaso loli o ma fa na audio mai ma fifie sul ma tu sanga lo langa ile so su taso yuni lu afe lua fangele lilo wola tu puae e to tono so Tapuaiga ai mai se foi fenga ima o onga ya ia Faamisionare ya to la Filipelli malana le olonga i ma fai ai o nei manuia ma ausia sinita o le olanga le rumanai teine le lei ava ma usta i o matua so stasi ne to maulava i le to maulalo ai fa sini le lofa o le fa vai papa lea o mea le olanga tawena lofa le tua o manuia mo sanga Faamisionare ma tulu ya tu ni sa stelo o olanga a wa o fa na o le rumanai o ainga no o e kalesia ma le toro Tapuaiga pea ma baltia le lilo wolanga alo vanga Faamisionare le vai ma yo ainga i papauta lo to so ai sale mo ma pito so i vai pua i savai ai mai so ainga lo ai tau malele ma ya to mau o mai masane fa sisile lo faanga mai lo tuangane o Daniel Efu lene loli lo uso Daphne le talua loli ya ayafe ma Faamisionare ma yo matua o to filau loli lau fika loli ma fua upu loli lo to so asale moa happy birthday again dear daughter o Faamisionare la so i fu la fino le so fa ya loli lo fika le fiona to lia to filau ya o mai taile na o Capital Montana Totalaso ya fa mai se foi la ngole tua e la to lo mau ai fa no nanga no vala upa ia le tua ye pele mai mama ele so i fonga nei ya wai pe ma fu la vonta to fa no no ya no ma ftanga te tea ile tino
ia amu ia latou ua malolo atu ma puatu ia aolo tatou tua ia faatalitali mai ai ia i tatou fo ia famaise atuai le agaga o le tomu toe famaise atuai so matou aiga inai veisala lai salapu ia anga leile tua ma famaise pea i le fanautagi mai ala ia maise lava o le aiga ma le nuu ia ona le valau paia le tua staso tamao le nuu ia anga le foi le lima mau pele malose le mai mo ma ne tatou paaga ia tu mau o lo mai mo ina le nei tau tua fafta ia tu ile tau tua ne tatou sponsors pena ia le msiol o le papas instant coco ia o le SOS ia ne tatou lango ia se mau ya mai mure le nga fafta tele no lango ina nei por calme ia le vai ona una tu le e le aso male aso ia fafta tasi ia mai la vela son fosi o ile astona ia e to pena ia vale nga alu si tatou atunu o tapena fo ia le ofinga renga tofia le tua ia alu male mana le upu o le fea ua tara lei i le aso ataiau ia manu terina ne Afiafi manisi o fofoanga toi tatou feilai le veso fo i le asokofua pe amomoli ai lo tu soifumu so mawola manuia fainga malolonga nei po soifoia